गए
विछड़े कई जन्मा दे, भोग रहे हाँ फल कर्मा दे। तैथों विछड़े कई कर्मा दे, भोग रहे हाँ फल कर्मा दे। कट दे फंद जन्म जन्मा दे, डाडे हाँ कबरा गए। कट दे फंद जन्म जन्मा दे, डाडे हाँ कबरा गए। सतगुरु साचे मेरे दाता, दर तेरे ते आ गए। सतगुरु साचे मेरे दाता, दर तेरे ते आ गए। बने भिखारी तेरे दर दे, दया मेहर सतगुरु जी कर दे। बने भिखारी तेरे दर दे, दया मेहर सतगुरु जी कर दे। वारस नाम दान दी कर दे, बूटे हैं मुरझा गए। वारस नाम दान दी कर दे, बूटे हैं मुरझा गए। सतगुरु साचे मेरे दाता, दर तेरे ते आ गए। सतगुरु साचे मेरे दाता, दर तेरे ते आ गए। अमृत नाम परवाह चला दे, तप दे हृदय ठंड वरता दे। अमृत नाम परवाह चला दे, तप दे हृदय ठंड वरता दे। चोली खैर नाम दी पा दे, बन के भिखारी आ गए। चोली खैर नाम दी पा दे, बन के भिखारी आ गए। सतगुरु साचे मेरे दाता, दर तेरे ते आ गए। सतगुरु साचे मेरे दाता, दर तेरे ते आ गए। दास अजायब अर्जा करदा, कृपाल गुरु जी रख लो पर्दा। दास अजायब अर्जा करदा, कृपाल गुरु जी रख लो पर्दा। बख्शो सतगुरु तेरा वरदा, शरण तेरी हाँ गए। बख्शो सतगुरु तेरा वरदा, शरण तेरी हाँ गए। सतगुरु साचे मेरे दाता, दर तेरे ते आ गए। सतगुरु साचे मेरे दाता, दर तेरे ते आ गए। गुरु मेरा चाहने वारेगा, मेरी प्रीत न चकोरा वाली। गुरु मेरा चाहने वारेगा, मेरी प्रीत न चकोरा वाली। पारे उपकार जो करें, जान न दाते आ तेरे। अगणा दा मैं भरिया, कोई गुण न गुरु जी
ਕਰੇ ਲਿਖ ਜਾਣ ਨਾ ਦਾਤਿਆ ਤੇਰੇ। ਔਗਣਾ ਦਾ ਮੈਂ ਭਰਿਆ ਕੋਈ ਗੁਣ ਨਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ। ਹੋ ਜਾਏ ਤੇਰੀ ਮੌਜ ਦਾਤਿਆ ਭਰੇ ਝੋਲੀਆਂ ਤੂੰ ਪਲ ਵਿੱਚ ਖਾਲੀ। ਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਵਰਗਾ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਨਾ ਚਕੋਰਾਂ ਵਾਲੀ। ਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਵਰਗਾ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਨਾ ਚਕੋਰਾਂ ਵਾਲੀ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਤਾਰਨੇ ਲਈ ਕੁੱਲ ਮਾਲਕ ਜਗ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਬੰਦੇ ਦਾ ਤੂੰ ਚੋਲਾ ਪਹਿਨ ਕੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਆਪ ਲੁਕਾਇਆ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਤਾਰਨੇ ਲਈ ਕੁੱਲ ਮਾਲਕ ਜਗ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਬੰਦੇ ਦਾ ਤੂੰ ਚੋਲਾ ਪਹਿਨ ਕੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਆਪ ਲੁਕਾਇਆ। ਬਾਗ ਲਾ ਕੇ ਸਾਵਣ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਸੌਂਪਿਆ ਬਾਗ ਦਾ ਮਾਲੀ। ਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਵਰਗਾ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਨਾ ਚਕੋਰਾਂ ਵਾਲੀ। ਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਵਰਗਾ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਨਾ ਚਕੋਰਾਂ ਵਾਲੀ। ਮੇਰ ਤੇਰ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਇੱਕ ਪਲ ਵਿੱਚ ਆਣ ਮੁਕਾਈ। ਹੋਕਾ ਦੇ ਕੇ ਸਤਨਾਮ ਦਾ ਰੂਹਾਂ ਤਪਦੀਆਂ ਠੰਡ ਵਰਤਾਈ। ਮੇਰ ਤੇਰ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਇੱਕ ਪਲ ਵਿੱਚ ਆਣ ਮੁਕਾਈ। ਹੋਕਾ ਦੇ ਕੇ ਸਤਨਾਮ ਦਾ ਰੂਹਾਂ ਤਪਦੀਆਂ ਠੰਡ ਵਰਤਾਈ। ਦਰ ਤੇਰੇ ਜੋ ਆ ਗਿਆ ਕੀਤੀ ਮੌਜ ਤੈਂ ਜਗ ਤੋਂ ਨਿਰਾਲੀ। ਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਵਰਗਾ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਨਾ ਚਕੋਰਾਂ ਵਾਲੀ। ਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਵਰਗਾ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਨਾ ਚਕੋਰਾਂ ਵਾਲੀ। ਸਾਰਾ ਜਗ ਢੂੰਡ ਲਿਆ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਸਹਾਰਾ ਕੋਈ। ਰੱਖ ਲਈ ਪੈਜ ਦਾਤਿਆ ਅਜੈਬ ਕਰੇ ਅਰਜੋਈ। ਸਾਰਾ ਜਗ ਢੂੰਡ ਲਿਆ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਸਹਾਰਾ ਕੋਈ। ਰੱਖ ਲਈ ਪੈਜ ਦਾਤਿਆ ਅਜੈਬ ਕਰੇ ਅਰਜੋਈ। ਰੱਖ ਲੈ ਗਰੀਬ ਜਾਣ ਕੇ ਤੂੰ ਹੈ ਸੰਗਤ ਦਾ ਵਾਲੀ। ਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਵਰਗਾ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਨਾ ਚਕੋਰਾਂ ਵਾਲੀ। ਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਵਰਗਾ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਨਾ ਚਕੋਰਾਂ ਵਾਲੀ। ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਦ ਵੀ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਤਾਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਤਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਮਿਲਣ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਬਿਰੇ ਤੜਫ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ,
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਕਲਾ, ਆਪਣੀ ਸ਼ਕਤੀ, ਆਪਣੀ ਤਾਕਤ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਜੋ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਾਕਤ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਬਿਆਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤਾਕਤ ਫਿਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋਖਿਮਣੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਆ ਕੇ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਹਿੰਦੂ ਹੈ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਸਿੱਖ ਹੈ, ਈਸਾਈ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਅਫਰੀਕਾ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਭ ਦਾ ਇੱਕ ਹੈ, ਉਹ ਸਭ ਦਾ ਦਾਤਾ ਹੈ, ਸਭ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ। Whenever God wants to liberate the world, or whenever God creates the desire and yearning within anyone to do his devotion, he brings such souls in the contact of the master, that human pole within whom the power of God is working. Master Satsang Singh Ji used to say that the power which works in the body of the saints is more than a power, because we can measure the power, but the thing which works in the body of the saints cannot be measured. It is something worth experiencing. Such saints and Mahatmas within whom such power of God is working, they come in this world and they tell us that whether one is Hindu or Muslim, whether one is the resident of America or India or any other country, God is one for everyone and he is within everyone. ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਤਮਾ 'ਤੇ ਦਇਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਸੰਗਤ ਔਰ ਸੋਭਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਰਹਿਮ ਦੇ ਸਮੁੰਦਰ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਰਹਿਮਤ ਕਰਕੇ ਸਾਡਾ ਖਿਆਲ ਅੰਦਰ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਦੇ ਤਰੱਕੀ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਆਖਰ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਮਾ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। God brings those souls in the contact of the saints and Mahatmas, the beloveds of God, on whom he wants to shower grace. And saints are the ocean of grace, ocean of mercy, and graciously they connect us with the Shabad Naam, and by their grace and guidance and mercy we go back to our real home and they make us absorbed in their sweet Naam. ਆਪ ਦੇ ਅੱਗੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਆਪ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜਗ ਨੂੰ ਜੀਵਨ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਇੱਕ ਹੈ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਜਿਸ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਅੰਦਰੋਂ ਮਿਲਿਆ, ਬਾਹਰੋਂ ਨਾ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ, ਨਾ ਮਿਲ ਹੀ ਸਕਦਾ ਹੈ। A hymn of Guru Amar Dev Ji is presented to you. He says that there is one God who is the giver, who is the giver of life to everyone, and he is within all of us. Up until now, those who have realized him have done so by going in the within, and in the future also those who want to realize him will have to go in the within. ਮਾਰੂ ਮਹਲਾ ਤੀਜਾ ਪੰਨਾ 1045। ਜਗ ਜੀਵਨ ਸਾਚਾ ਏਕੋ ਦਾਤਾ, ਗੁਰ ਸੇਵਾ ਤੇ ਸ਼ਬਦ ਪਛਾਤਾ। ਜਗ ਜੀਵਨ ਸਾਚਾ ਏਕੋ ਦਾਤਾ, ਗੁਰ ਸੇਵਾ ਤੇ ਸ਼ਬਦ ਪਛਾਤਾ। ਏਕੋ ਅਮਰ ਏਕਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਈ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਦਾਤਾ ਹੈ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ। ਸਭ ਕਾਇਨਾਤ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਦ ਪਛਾਣ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਜਦ ਅਸੀਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਸੰਗਤ ਔਰ ਸੋਭਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਬਲਬ ਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਦੂਸਰਾ ਉਸ ਦੇ ਥਾਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਮਹਾਤਮਾ ਨਾਮ ਦੇ ਕੇ ਚਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਦੂਸਰਾ ਆ ਕੇ ਸਤਸੰਗ ਦਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਬੂਟਿਆਂ ਨੂੰ ਹਰੇ ਭਰੇ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। Now he says that God
who has given birth to all of us, is our giver, is our emperor, is the supreme king. But when can we realize him? When can we see him? Only after going in the company of the saints and Mahatmas, and only after doing according to what the masters tell us. Only after molding our life according to the instructions of the master, we can go in the within and see Almighty Lord. He says that it is just like replacing the bulb. One bulb fuses and in his place another bulb is installed, and that also goes on giving the light. In the same way, one Mahatma may initiate you, and after he leaves this physical body, after he leaves this physical plane, another Mahatma may come and he may inspire you to do the meditation, to renew the thing which the previous Mahatma has put within you. ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਇਹ ਕਿਸ ਜਾਤੀ ਦਾ ਕਿਸ ਮੁਲਕ ਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਜਦ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕ ਸਾਰੇ ਇਨਸਾਨ ਪਸ਼ੂ ਪੰਛੀ ਉਸਨੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਦੁਆਇਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਐਸੀ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ? ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਜਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੋ ਸਾਧ ਕੀ पूछ लीजिए ज्ञान ਮੁੱਲ ਕਰੋ ਤਲਵਾਰ का पड़ा रहन ਦਿਓ म्यान। Guru Sahib says that when we go to the master, we should not think that to which religion he belongs or from which country he has come. Because when God has created all the human beings, when he has even created the birds and animals, and when he has created all different places, when he does not fall in duality, why should we fall in duality? Kabir Sahib also says that we should not pay any attention to the caste or creed or color of the Mahatma. We should always look at his qualities. We should not pay any attention to the cover. We should always pay attention to the sword. Maharaj Savan Singh ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਸਾਧੂ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ, ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤਾ ਨਾਤਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦਾ ਭੇਦ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾਤੀ ਜਲਾਹਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਸੀਗੇ। ਰਾਜਪੂਤ ਰਾਜਾ ਨੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਵਿਦਾਸ ਚਮਾਰਾਂ ਦੇ ਘਰ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਬੜੇ ਬੜੇ ਛਤਰੀ ਰਾਜਪੂਤਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ। Master Sawan Singh Ji used to say that we do not have to go and eat our meals with the master. We do not have to go and make relations with him. Our job is to just go and take the knowledge of Shabad Naam from the master. So we should not pay any attention to which religion or to which caste he belongs. Kabir Sahib was born in the family of weaver. He was weaver by caste. But even the great Rajput kings came and became his disciple. In the same way, Mahatma Ravidas was born in the family of the cobblers, or very low caste. But many great Rajput kings came and became his disciples. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਖੱਤਰੀ ਘਰਾਣੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਸੀਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਾਤੀ ਵਾਲੇ ਮਰਦਾਨੇ ਮਰਾਸੀ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਿਆ ਸੀਗਾ। ਇੱਕ ਜੱਟ ਸੀ ਸੰਧੂ ਬਾਲਾ, ਜਿਸ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਲੋਕ ਆਲੋਚਨਾ ਕਰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਇਹ ਕਰਾਈਆ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਛੂਤ ਛਾਤ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ ਉਸ ਵਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਸੰਤ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਤੀ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਮੇਲ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਬਾਹਰ ਬੜੀਆਂ ਲੰਮੀਆਂ ਚੌੜੀਆਂ ਯਾਤਰਾ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਹਰ ਜਾਤੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਾਤ ਪਾਤ ਪੁੱਛੇ ਨਾ ਕੋ ਹਰ ਕੋ ਭਜੇ ਸੋ ਹਰ ਕਾ ਹੋ। Guru Nanak Sahib was born in the family of the traders, a very high caste family, but he took along with him Mardana, who was from a very low caste person, and he also took along with him Bala Sandhu, who was from the farmer's family. In those days in India, people used to believe much in this caste and creed business, and on the worldly level, the relation of Guru Nanak with Bala and Mardana was not considered to be a good one, because Guru Nanak belonged to the high caste, high family, and Bala and Mardana were of the low family, low caste. Guru Nanak traveled a lot, being accompanied by both Bala and Mardana, because the Mahatmas do not pay any attention to the caste. They always say that don't ask anybody's caste or creed. Those who belong to God, meditate on them, meditate with them, and become one with Lord. ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਭਰ 'ਚੋਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਛੂਤ ਛਾਤ ਸੀਗੀ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਉੱਥੇ ਹਰ ਜਾਤੀ ਦੇ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਬੈਠ ਕੇ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਲਾਇਆ ਸੀਗਾ। ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਪੰਡਤ ਔਰ ਰਾਜਪੂਤ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਸਨ।
ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਕੁਝ ਚੰਗਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅੱਛੀਆਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਰਹਿਣੀ ਬਹਿਣੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਜਾਤੀਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਬਿਠਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ, ਉਦੋਂ ਜਰਾ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਫਰਕ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। Out of India, in Rajasthan, this difference of caste was people used to believe in the differences of caste very much in Rajasthan, and I was the first person in Rajasthan who made people of all different castes and religions sit together and eat the meals. Many Pandits, high caste people and the Rajputs, they used to come to me and they used to tell me that your teachings are good, your living and your all things are very good. The only thing which is not good is that you make everybody sit together and eat, and the way you treat everybody alike, that is not acceptable. ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜੁਗਾਂ ਜੁਗਾਂ ਤੋਂ ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਕੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਆਇਆ ਹੈ। ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਕੋਈ ਜਾਤੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈ, ਕੋਈ ਉਸਨੇ ਵੰਡ ਨਹੀਂ ਪਾਈ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਲੇਵਲ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆਗਾ। So Guru Amar Dev Ji Maharaj says that Almighty Lord has been working through the saints from ages and ages. He did not form any religion, he did not form any caste, he did not put any particular label on anyone. ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਫਿਰਕੇ ਬਣਾਏ ਹੈ, ਮਾਨੇ ਬਣਾਏ ਹੈ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਸਮਾਜਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਹੈ, ਮਾਨੇ ਬਣਾਈਆਂ ਹੈ, ਆਪ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਲੈ ਕੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਗਏ ਹੈ। Mind has made all these religions, all these communities, and taking their support or taking refuge in these religions, we have gone far away from God. एको अमर एका पातशाही, जुग जुग सरकार बनाई। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਇੱਕ ਹੈ, ਉਹ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਬਦਲਦੀ ਨਹੀਂ। ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮੈਂ ਰਾਤੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਬੈਸਰਾਏ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਭੇਜਦਾ ਹੈ ਔਰ ਟਾਈਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਭੇਜਦਾ ਹੈ। ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਰੂਪ ਧਾਰਦਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਰੂਪ ਧਾਰਦਾ ਹੈ। Now he says that there is only one God and he always rules. He never gets destroyed, and his kingdom always continues. Last night I had said that God sends his saints in this world, making them as the viceroys. Sometimes he comes in the body of one saint, sometimes he comes in the body of another saint. एको अमर एका पातशाही, जुग जुग सरकार बनाई। सो जन निर्मल जिन आप पछाता, आपे आए मिलिया सुखदाता। आप कहने लगे कौन निर्मल है, कौन प्योर है, जिन्हें अपने आप की पछाण कर ली है। आप कहने लगे अपने आप की असी उदों पछाण करते हैं जो अपनी आत्मा के उत्तों अस्थूल सूक्ष्म कारण तिन्ने पड़दे ला के 10वें द्वार दे विच पहुँच जाने हैं। उत्थे जाके अपने आप की पता लगता है कि मैं कौन हाँ। आप कहने लगे फिर वो परमात्मा जिहड़ा है खुद ही सानू आके मिल लैंदा है जदों असी अपने आप नू प्योर और पवित्र कर लेने हैं। Now he said that who are the most clear ones, who are the most pure ones? Only those who have realized, only those who have recognized their own selves. When do we realize our own selves? Only when we remove all the 3 covers from our soul, and after removing the 3 covers from our soul, when we reach the Swadwar, only then we become the pure ones, only then we become the most clear ones. And when we reach the Swadwar and realize ourselves, only when we come to know that who we are, then God comes and meets us. Those who become the pure ones, those who realize their own selves, they do not need to go and find God. God himself comes to see them. परम पिता कृपाल कहते हुंदे सीगे कि परमात्मा दा मिलना औखा नहीं, इंसान दा बनना औखा है। Supreme Father Kripal used to say that it is not difficult to realize God, it is difficult to become a man. सावण ने बेशक कितना ही
परमात्मा की खोज की, संतां की खोज की, लेकिन बाबा जैमल सिंह ने खुद उन्होंने जाके भालिया सीगा। No matter how much Baba Sawan searched for God, no matter how much he searched for God, but it was Baba Jaimal Singh himself. It was Baba Jaimal Singh who himself went and searched for Sawan Singh. इसे तरह परमपिता कृपाल दी सावण ने खुद चोण की। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰੀ ਮਿਲਾਪ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ 7 ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਣ ਲੱਗੇ ਸਨ। In the same way, Supreme Father Kripal was chosen by Baba Sawan Singh himself. 7 years before he met him physically, he started giving him his darshan internally. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਗਰੀਬ ਅਜਾਇਬ ਨੇ ਵੀ ਕਦੇ ਕਿਰਪਾਲ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਤੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਕੇ ਅਭਿਆਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਔਰ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਸੀਗਾ। खुद एक कृपाल ने आप ही चोण की सी, आप ही आके दया दा मींह बरसाया और इस तपदी आत्मा नूं उठारिया। In the same way, this poor Ajaib did not even hear of Master Kripal, because I was sitting in the underground and I was waiting for the grace of God. It was Master Kripal Singh himself who searched for me and who came to me by himself, and it was that he himself made the rain of peace shower on me and he cooled down my heated heart. ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਉਹੀ ਪਿਓਰ ਹੈ, ਉਹੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਛਾਣ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦੀ ਖੋਜ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਖੁਦ ਹੀ ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਰੂਪ ਧਾਰ ਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। So your Guru Amardev Ji Maharaj says that only they are the pure ones, only they are the holy ones who realize their own selves. When we realize our own selves, then we do not need to go and search for God. God himself comes in the form of the masters. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਹਮਰੋ ਭਰਤਾ ਵੱਡੋ ਵਿਵੇਕੀ ਆਪੇ ਸੰਤ ਕਹਾਵੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਿਵੇਕਵਾਨ ਹੈ, ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਸੰਤ ਰੂਪ ਧਾਰ ਕੇ ਸਾਡੀ ਆਸ਼ਾ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। Kabir Sahib says that my beloved is full of discrimination. He himself comes in the form of the saints. ਸੋ ਜਨ ਨਿਰਮਲ ਜਿਨ ਆਪ ਪਛਾਤਾ, ਆਪੇ ਆਈ ਮਿਲਿਆ ਸੁਖ ਦਾਤਾ। ਰਸਨਾ ਸ਼ਬਦ ਰਤੀ ਗੁਣ ਗਾਵੇ, ਦਰ ਸਾਚੈ ਪਤ ਪਾਈ। ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ, ਮਨਮੁਖ ਨਿੰਦਕ ਪਾਤ ਗਵਾਈ। ਹੁਣ ਆਪ ਗੁਰਮੁਖ ਔਰ ਮਨਮੁਖ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਵਡਿਆਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਕੀ ਵਡਿਆਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ? ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਮਨਮੁਖ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਜਨਮ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। Now he tells us about the Gurumukhs and the Manumukhs. Gurumukhs do the meditation of Naam and they get glorified by God. How does God glorify them? God calls them at his door and he glorifies them over there. Whereas the Manumukhs go on criticizing the people, go on criticizing the others, and they waste their life. ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ, ਮਨਮੁਖ ਨਿੰਦਕ ਪਤ ਗਵਾਈ। ਨਾਮ ਰਤੇ ਪਰਮਹੰਸ ਬੈਰਾਗੀ, ਨਿਜ ਕਰ ਤਾੜੀ ਲਾਈ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾਮ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਸੱਚੇ ਵਿਰਾਗੀ ਪਰਮਹੰਸ ਉਹੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਿਵ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। Now he says that within whom that Naam gets manifested, they are the real Bairagis or the renunciates, and they are the real Paramhans because they always remain connected with Almighty Lord. ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਵਿਰਾਗੀਆਂ ਦਾ ਪੰਥ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਉਪਦੇਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਘਰ-ਬਾਰ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਪੁੱਤਰ ਧੀਆਂ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਮੰਗੋ ਖਾਓ, ਬਸ ਇਹੀ ਰੱਬ ਦੀ ਭਗਤੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹ ਕੈਰ ਆਦਮੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਘਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਛੱਡ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕੇ ਖਾਏਗਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੱਚੇ ਵਿਰਾਗੀ
ਉਹੀ ਹੈ ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਦੇ ਆ ਗ੍ਰਸਥ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿ ਕੇ। In India, there is a sect of the renunciates who are called Vairagis, and their teachings are that you give up your family, you give up your homes, go outside and beg and eat. But Guru Nanak Sahib says that they are not the real renunciates, those who give up their homes and go and beg outside. Those who have manifested Naam in their within, they are the real Vairagis or the renunciates. नाम रते परमहंस बैरागी निज कर ताड़ी लाई शब्द मरैन सोई जन पूरा सतगुर आख सुनाए सूरा काया अंदर अमृत सर साचा माने पीवे पाए सुभाई। ਹੁਣ ਆਪ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸੂਰਮੇ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਇਹ ਵਾਕ ਹੈ, ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹੀ ਪੂਰਾ ਇਨਸਾਨ ਹੈ। Now lovingly he says that these are the words of my brave master Guru Angad Dev, that he who does the meditation of Shabad Naam is the only brave one. ਜਿਸ ਤੀਰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਜਨਮਾਂ ਜਨਮਾਤਰਾਂ ਦੇ ਪਾਪ ਲੈਣੇ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੀ ਦੇਹ ਔਰ ਵਜੂਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਬਾਹਰ ਦਾ ਕੋਈ ਪਾਣੀ ਪਾਪਾਂ ਦੀ ਮੈਲ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦਾ, ਬਦਨ ਦੀ ਮੈਲ ਲਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। The place of pilgrimage are the holy waters, bathing in which the sins of our soul are going to go away, is within our body. There is no water or no place of pilgrimage outside which can remove the sins of our soul. They can only remove the dirt of our body. ਗੁਰੂ ਅਮਰਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਉਸ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਕਰਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਉਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਗਰਾਜ ਕਰਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੈ। Guru Amar Dev Ji Maharaj calls that place as the Amritsar or the pool of nectar. Kabir Sahib calls that place as the Prayagraj. ਬਾਹਰ ਕੋਈ ਤੀਰਥ ਐਸਾ ਨਹੀਂਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਪਾਪਾਂ ਦੀ ਮੈਲ ਲਾ ਦੇਵੇ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਗਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਨਮਾਂ ਜਨਮਾਤਰਾਂ ਦੀ ਮੈਲ ਲਾਉਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਆਤਮਾ ਤੋਂ ਸਥੂਲ ਸੂਖਸ਼ਮ ਕਾਰਨ ਤਿੰਨੇ ਪਰਦੇ ਲਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਦਸਵੇਂ ਦੁਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਓ, ਉਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਮਿਲੇਗਾ। There is no place outside which can remove the sins of our soul. If you want to remove the sins of your soul, if you want to remove the dirt of your soul, you go in the within, you remove physical, astral and causal covers from your soul, go to the Smadwar. Over there is the pool of nectar, bathe in there, and then you will be able to remove the sins of your soul. ਬਾਹਰਲੇ ਤੀਰਥਾਂ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਤੀਰਥ ਨਾਤਿਆਂ ਜੇ ਗਤ ਹੋਵੇ ਨਿਤ ਨਿਤ ਮੈਂਡਕ ਨਾਵੈ, ਜੈਸੇ ਮੈਂਡਕ ਤੈਸੇ ਉਹ ਨਰ ਫਿਰ ਫਿਰ ਜੋਨੀ ਆਵੈ। Regarding the outer places of pilgrimages, Kabir Sahib says that if by bathing in the places of pilgrimages one could get the liberation, the frogs who live in the waters over there should be liberated by now, because they always live there, but they do not get liberated, they come back again and again. ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਕੋਟ ਤੀਰਥ ਮੱਜਨ ਇਸ਼ਨਾਨਾ ਇਸ ਕਲਮੇ ਮੈਲ ਭਰੀਜੈ, ਸਾਧ ਸੰਗ ਜੋ ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਵੈ ਸੋ ਨਿਰਮਲ ਕਰ ਲੀਜੈ। Guru Arjan Dev Ji Maharaj said that no matter if you bathe in the outer places of pilgrimages millions of time, you will get more dirt, more sins. If you want to remove the dirt of your soul, you go and spend time in the company of the saints and make yourself pure one. ਕਾਇਆ ਅੰਦਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਰ ਸਾਚਾ ਮਾਨੇ ਪੀਵੇ ਪਾਏ ਸੁਭਾਈ ਪੜ ਪੰਡਤ ਅਵਰਾ ਸਮਝਾਏ ਕਰ ਜਲ ਤੇ ਕੀ ਖਬਰ ਨ ਪਾਏ। ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਗ੍ਰੰਥ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਰਚੇ ਸਨ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗੇ, ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ, ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਔਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਕੀ ਰੁਕਾਵਟ ਹੈ, ਕਿਹਦੀ ਮਦਦ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਰੁਕਾਵਟ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮੇ ਦੇ ਕੀ ਫਾਇਦੇ ਹੈ,
ਔਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਦੇ ਕੀ ਫਾਇਦੇ ਹੈ, ਨਾਮਦਾਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਦੇ ਕੀ ਫਾਇਦੇ ਹਨ। Saints and Mahatmas, the beloveds of God, had written the holy scriptures because they wanted the people to read those scriptures and find out that what is written in them. What is the advantage of taking the Naam? What is the teachings of the Naam? What is the teachings of the masters? What are the experiences of the master? And why it is important to take the initiation and do the meditation of Naam? ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤਾਂ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਔਰ ਵਜੂਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਉਤਨਾ ਚਿਰ ਤਾਂ ਲੋਕ ਉਸ ਤਲੀਮ ਤੋਂ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਿਆਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸ ਨੂੰ ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਕੌਮ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਵਾਸਤੇ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਮਾਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੰਨ੍ਹ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਦੋਂ ਵੱਧ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਕੀ ਬੇਇਨਸਾਫੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। As long as the masters live in the body, the followers, the disciples follow the teachings of the master in the real sense, in the real meaning. But after the masters leave the body, they change the form of the teachings of the masters in the form of the religion, and they limit it for some people. The teachings of the masters were for the whole universe, for everybody, but we limit that to for some people. What more injustice we can do with such beloveds of God? ਇਹ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਪੇਟ ਵਾਸਤੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਮਾਨ ਵਡਿਆਈ ਵਾਸਤੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਪੁਸਤਕਾਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਭੋਗ ਪਾਉਣ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੁਕਤੀ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ। We do such things only for our own name and fame and only for our own self, and we understand that just by reading the books completely we get the liberation. ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਪੜ੍ਹ ਪੰਡਤ ਅਵਰਾ ਸਮਝਾਏ, ਘਰ ਜਲ ਤੇ ਕੀ ਖਬਰ ਨਾ ਪਾਏ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪੰਡਤ ਜਾਂ ਭਾਈ ਲੋਕ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੋ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਹਿਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕਾਮ, ਕ੍ਰੋਧ, ਲੋਭ, ਮੋਹ, ਹੰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸੜ ਰਿਹਾ ਹੈ। Guru Amar Dev Ji Maharaj says that the pandits or the learned people read for others and explain to others, but they do not know that their own house, their own home is on fire. He says that the pandits or the learned people read and explain things to others, but they do not know that their own within is burning with the fire of lust, anger and all the passions. ਪੜ ਪੰਡਤੇ ਅਵਰਾ ਸਮਝਾਏ, ਘਰ ਜਲ ਤੇ ਕੀ ਖਬਰ ਨ ਪਾਏ। ਬਿਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵੀ ਨਾਮ ਨ ਪਾਈਐ, ਪੜ ਥਾਕੇ ਸ਼ਾਂਤ ਨ ਆਏ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਬਗੈਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੋਂ ਨਾਮ ਮਿਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਾਮ ਦਾ ਭੰਡਾਰੀ ਉਹੀ ਬਣ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਥੱਕ ਜਾਓ, ਚੂਰ ਹੋ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਗੀ। Now he said that without the Sadguru one cannot get the Naam, because Sadguru comes in this world as becoming the treasurer of the Naam. No matter how much you read, and no matter if you get tired reading all the books, but you will not get any peace. ਬਿਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵੀ ਨਾਮ ਨ ਪਾਈਐ, ਪੜ ਥਾਕੇ ਸ਼ਾਂਤ ਨ ਆਏ। ਇੱਕ ਭਸਮ ਲਗਾਏ ਫਿਰੈ ਪੀਖ ਧਾਰੀ, ਬਿਨ ਸ਼ਬਦ ਹੋਮੈ ਕਿਨ ਮਾਰੀ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਐਸਾ ਪੰਥ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਭਬੂਤੀ ਪਿਆ ਸੁਆਹ ਪਿੰਡੇ ਨੂੰ ਮਲਦੇ ਹੈ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਬਜਾਏ ਹੰਕਾਰ ਘਟਣ ਦੇ ਵੱਧ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਧੂ ਬਣ ਗਏ ਹਾਂ, ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਮੰਗਦੇ ਹੈ, ਧਮਕਾ ਕੇ ਮੰਗਦੇ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਧੂ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ। In India there is one more sect or the group of people, those who call themselves as the sadhus, and they put ashes around on their body. But by putting the ashes, instead of decreasing the ego, they get more ego, because they think that they are sadhu, they are superior than the other people, because they have put ashes on them. And instead of becoming humble, they become more egotist, and they go and beg from people, and many times they go and rebuke the people and get upset at them, saying that we are sadhus and it is your duty to give us
when we beg from you, when we ask things from you. ਇੱਕ ਭਸਮ ਲਗਾਏ ਫਿਰ ਹੈ ਭੀਖ ਧਾਰੀ ਬਿਨ ਸ਼ਬਦ ਹੋ ਮੈਂ ਕਿਨ ਮਾਰੀ ਅਨ ਦਿਨ ਜਲਤ ਰਹਿ ਦਿਨ ਰਾਤੀ ਪਰਮ ਭੀਖ ਪਰਮਾਏ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿੰਨੇ ਭੇਖ ਹਨ ਜਿੰਨੇ ਸਮਾਜ ਹਨ ਸਭ ਭਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਨ। ਇਹ ਦਿਨੇ ਵੀ ਜਲਦੇ ਹੈ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵੀ ਜਲਦੇ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਈਸਾਈਆਂ ਦੇ 20 ਫਿਰਕਿਆਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਕੋਈ 50 ਫਿਰਕਿਆਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਫਿਰਕੇ ਹੈ ਔਰ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਫਿਰਕਿਆਂ ਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੀ ਨਹੀਂਗਾ। ਇੱਕ ਫਿਰਕਾ ਦੂਸਰੇ ਫਿਰਕੇ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਆਲੋਚਨਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। Now he says that all these religions, these communities, outer garbs and everything, they are in illusions and day and night they are burning. You know that there are more than 20 different groups in the Christian religion. There are more than 50 groups in the Sikh religion. And there are numerous groups of people in the Hindu religion. And you know that each group fights with another and every group criticizes and fights with another group. And they all are burning in the fire of ego. ਦੂਸਰੀ ਵਰਲਡ ਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਈਸਾਈਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਮਾਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਅੱਜ ਜੀਂਦੀ ਜਾਗਦੀ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਇਰਾਕ ਈਰਾਨ ਦਾ ਯੁੱਧ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਦੋ ਫਿਰਕਿਆਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਹੀ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹੈ, ਇੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹੈ। During the Second World War, you know that the Christians killed the Christians, and the living example is here, the war of Iraq and Iran. You know that they both belong to the same religion, they both are Muslims, and they believe in the same Quran, the same holy book, and they believe in the same Prophet Muhammad, but still they are killing each other. ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਈਰਖਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਜਲਨ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। So Guru Amar Dev Ji Maharaj says that these religious people have the enmity and jealousy in them. They do not become pleased looking at the prosperity of the other people, and they are always envious of others. ਅਨ ਦਿਨ ਜਲਤ ਰਹਿ ਦਿਨ ਰਾਤੀ ਪਰਮ ਭੀਖ ਪਰਮਾਏ ਇੱਕ ਗ੍ਰਹਿ ਕੁਟੁੰਬ ਮੈਂ ਸਦਾ ਉਦਾਸੀ ਸ਼ਬਦ ਮੋਏ ਹਰਿ ਨਾਮ ਨਿਵਾਸੀ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਘਰ-ਬਾਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਬਾਹਰੋਂ ਮੰਗਿਆ ਖਾਧਾ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਖਾਧਾ ਔਰ ਆਖਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਆਉਣਾ ਪਿਆ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। Now he says that there are certain people, those who give up their families, their homes, go outside, and those who beg from people, and all their life long they go on begging from the people, and in this way they maintain themselves. And since they go on begging from the people all their life long, in the end again they have to come back in this world to pay back to all those people from whom they had begged. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹਦਾ ਖਾਓਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਣਾ ਪਏਗਾ, ਚਾਹੇ ਊਂਠ ਬਣ ਕੇ ਉਹਦਾ ਬੋਝਾ ਲਾਓ, ਚਾਹੇ ਇਨਸਾਨ ਬਣ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਬੋਝਾ ਲਾਓ। Master Savan Singh Ji used to say that you will have to pay back to those from whom you are accepting things, whether you may come back in the form of the camel or in the form of any other animal, and pay back to the person from whom you had accepted things. ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਗ੍ਰਸਥ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਦੇ ਹੈ ਔਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਹ ਮੁਕਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੈ। On the other side, there are certain people, those who live in their families, maintain their household, and attend to all the responsibilities towards their family, and do the meditation of Naam, and they get liberation while living in their families. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰ ਪੂਰਾ ਭੇਟੀਏ ਪੂਰੀ ਹੋਵੇ ਜੁਗਤ ਹਸੰਦਿਆਂ ਖਲੇਂਦਿਆਂ ਵਿੱਚੇ ਹੋਵੇ ਮੁਕਤ। Guru Nanak Sahib says that if we meet the perfect master, we come to know about the perfect teaching while living in the family and living in the world, and
going jolly and doing all the things of the world, we can still get the liberation. ਇੱਕ ਗ੍ਰਹਿ ਕੁਟੁੰਬ ਮੈਂ ਸਦਾ ਉਦਾਸੀ ਸ਼ਬਦ ਹੋਈ ਅਰੇ ਨਾਮ ਨਿਵਾਸੀ ਅਨ ਦਿਨ ਸਦਾ ਰਹਿ ਰੰਗ ਰਾਤੀ ਪੈ ਪਾਏ ਭਗਤ ਚਿਤ ਲਾਈ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਡਰ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਦਿਨੇ ਰਾਤ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਰਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਐਸਾ ਕੰਮ ਸਤਸੰਗੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਭੈੜਾ ਖੋਟਾ ਕਰਮ ਬਣਦਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗੁਰੂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ। Now he says that those who have love for Almighty Lord in their heart, they also fear of God, and such satsangis, such dear ones of God, do not do anything by which they would make bad karma, and not even in the state of forgetfulness they do anything with which their master or God would become displeased. ਅਨ ਦਿਨ ਸਦਾ ਰਹਿ ਰੰਗ ਰਾਤੀ ਪੈ ਪਾਏ ਭਗਤ ਚਿਤ ਲਾਈ ਮਨਮੁਖ ਨਿੰਦਾ ਕਰ ਕਰ ਵਿਗੁਤਾ ਅੰਤਰ ਲੋਭ ਭੋਕੈ ਜਿਸ ਕੁੱਤਾ। ਹੁਣ ਆਪ ਉੱਪਰ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਗਾ ਕੇ ਹੁਣ ਫਿਰ ਮਨਮੁਖਾਂ ਦੇ ਤਰਫ ਆਉਂਦੇ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮਨਮੁਖਾਂ ਦੀ ਕੀ ਹਾਲਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੋਭ ਦਾ ਕੁੱਤਾ ਦਿਨ ਰਾਤ ਭੌਂਕ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਵੇ, ਉਹਦੀ ਜਾਇਦਾਦ 'ਤੇ ਵੀ ਕਬਜ਼ਾ ਹੋ ਜੇ, ਉਹਦੀ 'ਤੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਕਬਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਧਨ ਪਦਾਰਥ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੀ ਆ ਜਾਵੇ। After singing the glory of the Gurmukhs, now he comes back to the condition of the Manmukhs. He says that within the Manmukhs, the dog of greed is always barking. Day and night they go on thinking about the greed. They go on thinking that I may possess this person's wealth, I may take over this person's property, and like that. Day and night they go on thinking about possessing the whole world. ਉਹ ਆਪਣੀ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਨਜਾਇਜ਼ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੇ ਹੱਥਕੰਡੇ ਅਪਣਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਨਿੰਦਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਅਦਾਲਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਧਨ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਲੋਭ ਦੇ ਵਸ ਹੋ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। In order to quench his thirst of greed, he does every just and unjust practices to collect as much wealth as he could. Many times he criticizes others, many times he goes to the courts, and he goes here and there, and he practices all kind of just and unjust things. Why does he do all these things? So that he does that, all these things only so that he may possess, he may own everything. ਮਨਮੁਖ ਨਿੰਦਾ ਕਰ ਕਰ ਵਿਗੁਤਾ ਅੰਤਰ ਲੋਭ ਭੋਕੈ ਜਿਸ ਕੁੱਤਾ ਜਮ ਕਾਲ ਤਿਸ ਕਦੇ ਨਾ ਛੋੜੈ ਅੰਤ ਗਿਆ ਪਛਤਾਈ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਐਸੇ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਜਮ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੇਗੇ, ਬੇਪਤੀ ਕਰਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। Now he says that the angels of death, the yamas, never forgive such people. They always take them, defaming them. ਜਮ ਕਾਲ ਤਿਸ ਕਦੇ ਨਾ ਛੋੜੈ ਅੰਤ ਗਿਆ ਪਛਤਾਈ ਸੱਚੇ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਪਤ ਹੋਈ ਬਿਨ ਨਾਵੇ ਮੁਕਤ ਨਾ ਪਾਵੇ ਕੋਈ। ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਸੱਚੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮੁਕਤੀ ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾਗਾ। Now he says that by doing the meditation of real Naam, we get real prestige, real praise, and there is no liberation without doing the meditation of Naam, and we cannot get the Naam without the perfect master.
ਸੱਚੇ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਪਤ ਹੋਈ, ਬਿਨ ਨਾਵੇ ਮੁਕਤ ਨ ਪਾਵੇ ਕੋਈ, ਬਿਨ ਸਤਿਗੁਰ ਕੋ ਨਾਉ ਨ ਪਾਏ, ਪ੍ਰਭ ਐਸੀ ਬਣਤ ਬਣਾਈ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਤਰਫੋਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਖੁਦ ਹੀ ਐਸਾ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਬਗੈਰ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨਾਮ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਧਾਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਭੰਡਾਰੀ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਦਾ ਹੈ। Guru Amar Dev Ji Maharaj said that I am not saying anything from my own. This is the law made by God, that no one can receive Naam. In no one's within can Naam be manifested, and no one can ever come near Naam without going to the Master. This is the law made by Lord. ਲੇਕਿਨ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਵਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਬਦਨਾਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਅਸਲ ਦੀ ਨਕਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। But we know that nowadays the word or the name Master is insulted, is defamed, because everywhere this name is misused. ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਮਾਈ ਦਾ ਮਜਬੂਨ ਹੁੰਦਾ, ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਾ ਮਜਬੂਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਨੇ ਕੋਈ 10 ਸਾਲ 15-20 ਸਾਲ ਕੋਈ ਇਹਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। I always say that before going to any master you should read about him, whether he has done any meditation in his past, whether he has sacrificed 10-15 years for meditation or not, because this is the matter of working hard and experience. It is not the matter of just talking and becoming the master. स्वामी जी महाराज ਦੀ ਇਹ ਕੁਰਬਾਨੀ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਧਨ ਪਦਾਰਥ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਲੈਣਾ ਸੀਗਾ। ਆਪ ਨੇ ਜਦੋਂ ਪਰਮਾਰਥ ਦਾ ਆਪ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਗ ਤੁਲਸੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਾਈ, ਕੀ ਕੀਤਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ 3 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਮੋਹਲਤ ਦਿੱਤੀ ਬਈ ਅਸੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੈਸਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਉਹ 3 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਅਗਰ ਕੋਈ ਦੇ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਪੈਸਾ ਛੱਡਿਆ। ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਵਿਆਜ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਸੀਗਾ, ਬਲਕਿ ਜੋ ਕੁਛ ਆਪਦੇ ਕੋਲੇ ਧਨ ਪਦਾਰਥ ਸੀ ਸਭ ਪਰਮਾਰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾ ਦਿੱਤਾ। The sacrifice of Swami Ji Maharaj was this, that when Tulsi Sahib awakened him and inspired him to do the devotion of Lord, the people who owed money to Swami Ji Maharaj were told that those who will give him back the money in 3 days, it's all right. Those who cannot give the money, it's all right. He will not charge any interest or anything. And he did not ask for the money from the people, those who owed him. And after that, whatever he had collected, he spent that all for the dear ones. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਪਣੀ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਪੈਸਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਸਾਰਾ ਹੀ ਬਾਬਾ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹਾਜ਼ਰ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। Whatever Baba Sawan Singh Ji used to have from his job, from his service, he used to offer all that money to Baba Jaimal Singh. ਇਹੀ ਹਾਲਤ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾਲ ਦੀ ਸੀ, ਬਲਕਿ ਬਿਆਸ ਡੇਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪ ਨੇ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਆਲੀਸ਼ਾਨ ਮਕਾਨ ਬਣਾਇਆ ਸੀਗਾ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਕੋਠੀ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਉਹ ਦੇਖੀ ਸੀਗੀ। ਆਪ ਦਾ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂਦੇਵ ਉੱਥੋਂ ਸੰਸਾਰੀ ਯਾਤਰਾ ਪੂਰੀ ਕਰਕੇ ਚਲਿਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਆਪ ਨੇ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਝਗੜਾ ਨਹੀਂ ਖੜਾ ਕੀਤਾ, ਕੋਈ ਲੋਭ ਲਾਲਚ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਇਆ, ਬਲਕਿ ਉੱਥੇ ਕੋਠੀ ਮੁਫਤ ਛੱਡ ਕੇ ਆਪ ਚਲੇ ਆਏ ਸਨ, ਰਿਸ਼ੀਕੇਸ਼ ਦੇ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਗਏ ਸਨ। The same condition was of Master Kripal, and also he had made with his own money a very beautiful house in the Byas Dera. And when his master Baba Sawan Singh left the body, he was not greedy of that place, he was not attached to that place, and he did not fight over the position of that house which he himself had made, and he had left that place quietly, and he went to the jungles, to the forests of Rishikesh to do his devotion. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਦਾਸ ਨੇ ਮੇਰੀ ਪਵਿੱਤਰ ਕਮਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕਾਫੀ ਬੜਾ ਆਸ਼ਰਮ ਬਣਾਇਆ ਸੀਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਇਹ ਕਹਿ ਗਏ ਕਿ ਬਈ ਦੇਖ ਪਰਮਾਰਥ ਵਾਸਤੇ ਤੂੰ ਆਇਆ ਹੈ, ਇਸ ਡੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੇਰੀ ਕਮਾਈ ਸਫਲ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ,
ਇਹਦੀ ਤਰਫ ਕੋਈ ਝਗੜਾ ਨਹੀਂ ਖੜਾ ਕਰਨਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਦਾਸ ਦਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਚੇਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਉਸ 'ਤੇ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ। ਉਸ ਗਾਂਵ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਖੁਦ ਆਏ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਚੋਲਾ ਛੱਡਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸਾਂਭੋ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ। ਆਖਰ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਤਰਫੋਂ ਜਿਸ ਨੂੰ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਵੀ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਗਾ। In the same way, Baba Bishan Das had made an ashram with my own honest earnings. And when his end time came, he told me that you have come in this world for spirituality and not for this dera, not for the buildings. And you should not look at this place. You should not create any dispute over this building, over this ashram. And after he left the body, I did not go over there. Even though he did not have any other disciple who could fight with me over that ashram, over that building. And the villagers where this ashram was made, they came to me and told me that if I did not want to go there, I could appoint someone who could go and live there. I told them that no, that this is not the orders of my master. I cannot do that. मैं कि अपने परम पिता कृपाल ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ। ਉਹਦੀ ਮਹਿਮਾ ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ ਗੀ। ਇੱਕ ਮਰਬਾ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਅੱਜ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਕਦਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ 2 ਮਰਬੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਸਨ ਔਰ ਕਮ ਸੇ ਕਮ 5-6 ਲੱਖ ਦਾ ਉਹ ਘਰ ਸੀਗਾ। ਉਹਨੇ ਮੇਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਕੇ ਛਡਾ ਦਿੱਤਾ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਸਿਰ ਦੀ ਪੱਗ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਉੱਥੇ ਪਈ ਸੀਗੀ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪਈ ਰਹਿਣ ਦੇ, ਮੇਰੇ ਖੜੇ ਹੀ ਤੂੰ ਇੱਥੋਂ ਚਲਿਆ ਜਾ। ਆਪਦੀ ਦਇਆ ਕਰਕੇ ਹੀ ਉੱਥੇ ਡੰਗਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੰਡੇ ਉਸਨੇ। ਇਹ ਉਹਦੀ ਦਇਆ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਆਪ ਦਾ ਤਾਂ ਲੋਭ ਛੱਡਣਾ ਸੀ, ਉਹ ਆਪਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਛਡਾ ਗਿਆ। How can I sing the glory of beloved Master Kripal? He was so great. He made me give up 2 pieces of land, which one piece of land would be worth 500 or 600,000 rupees at present, and he made me give up 2 pieces of that land over there. And graciously he made me leave all those things, and even the animals which I had there, even the turban which was there, he told me not to take that, and he told me to leave that place empty-handed. And it was all his grace that he made me give up all that. He did not take anything for himself, and he did not want even his children also to get attached to such places. ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਲੋਭ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਅਦਾਲਤਾਂ ਜਾ ਚੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਹੀ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਇਹ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਾ ਮਜਬੂਨ ਹੈ, ਇਹ ਲੋਭ ਦਾ ਮਜਬੂਨ ਨਹੀਂ। ਉਹੀ ਆਦਮੀ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਸਕਦਾ ਗੁਰੂ ਮਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਕਿਹਾ ਮੰਨੇ ਔਰ ਆਪਣਾ ਆਪ ਗੁਰੂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦੇਵੇ। We people even go to the courts to fulfill our greed. This path is not of the greed. This path is of the sacrifice. Only the person who wants to sacrifice is everything, even his own self for the master, can become successful in this path. The greedy person cannot become successful on this path. बिन सतगुर को नाम न पाए, प्रभ ऐसी बनत बनाए। एक सिद्ध साधक बहुत विचारी, एक अहनस नाम रते निरंकारी। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਰਿੱਧੀ ਸਿੱਧੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਕੋਈ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਤਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। Now he says that in this world some people are involved in acquiring supernatural powers, some people are involved in doing the devotion of Naam. एक सिद्ध साधक बहुत विचारी, एक अनस नाम रते निरंकारी। जिसनु आप मिलाए सो बुझै, भगत पाई पौ जाए। ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਆਪ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। ਕਿਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਣਾ ਹੈ, ਕਿਹਨੂੰ ਅਜੇ ਰਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਾਉਣਾ ਹੈ। God has kept everything in his hands, that whom he has to make to meet with him, and whom he has to keep involved in the supernatural powers. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਨੇਕ ਆਦਮੀ
ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਭੈੜੇ ਆਦਮੀ ਦੀ ਕਮਾਈ ਖਾਏ ਉਸ ਨੂੰ ਕੌਣ ਨੇਕ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਰਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੀਆਂ ਵੇਸਵਾ ਹਨ। ਸੰਤ ਨਾ ਤਾਂ ਆਪ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੰਮ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਨਾ ਆਪਣੇ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੰਮ ਲੈਣ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਬਈ ਮਾਲਕ ਦੇ ਭਾਣੇ ਵਿੱਚ ਰਹੋ। Master Sant Singh Ji used to say that if a righteous person eats from the earnings of a person who has gotten his earnings, who has gotten that money with the wrong means, who can call that person as the righteous one? In the same way, he used to say that the supernatural powers are like the prostitutes, and saints do not tell their disciples to use them. They tell them that you should remain happy in the sweet will of God. जिसनु आप मिलाए सो बुझे भगत पाई पौ जाए स्नान दान करे नहीं बूझे एक मनुआ मार मने स्यों लूझे साचे शब्द रति एक रंगी साचे शब्द मिलाई आपे सिर जी देवड़ियाई आपे पाने दे मिलाई आपे नदर करी मन वसिया मेरे प्रभु फुरमाई सतगुर सिवह से जन साची मनमुख शिव न जानन काची आपे करता कर कर इखै ज्यों पावे त्यों लाई जुग जुग साचा एको दाता पूरे पाग गुर शब्द पछाता शब्द मिले से विछड़े नहीं नदरी सहज मिलाई हो मैं माया मैल कमाया मर मर जम दूजा पाया बिन सतगुरु सेवी मुक्त ना होई मन देखो लिवलाई जो तिस पावै सोई करसी आपो ना किछ होसी नानक नाम मिले वड्याई दर साचे पत पाई नानक नाम मिले वड्याई दर साचे पत पाई Right, there are a number of notices, especially about tomorrow's schedule. First thing, the bus shuttle is not operating tomorrow, as the church that the parking lot is located at will need the parking lot tomorrow. So please don't park there. Drive on up to the ashram if you come in tomorrow. That's just for one day only. Tomorrow the satsang will be at 11 a.m. not in the evening. This is a very important deviation from the usual schedule.
Morning meditation will be the same. The Master will come at 7 a.m. as usual. There will be no morning interviews. Children's darshan will be at 11:15, and the satsang will be at 11 a.m. here. The langar will be the usual time, and the Master will go there as usual at 1 o'clock. In the afternoon, the interview schedule will remain the same as usual. There will be interviews tomorrow afternoon. Tomorrow night there will be no satsang here with the Master, but the meditation and the bhajans will happen, and after the bhajans at 6:30, or the usual time, Graham will show videotapes on our new projector system. So if you'd like to come and see that, you'll be welcome to do that. That will be tomorrow night at 6:30. The medical health care schedule will also change a bit. Medical emergencies only tomorrow from 9 to 9:30 a.m. In other words, that's all that they will be available for. Please speak. Just a minute. Please do not come for health care before seva time. This is ordinarily now. Come only at 9:30, not before. And please, when you are at the clinic or the infirmary or the healthcare facility or whatever we call it, do Simran. Apparently there's a great deal of socializing going on. The temptation is no doubt great, and it is necessary, obviously, to talk with the doctors about the problem. However, at other times while there, please do Simran, and the doctors are asking, please be patient and expect to wait. Excellent opportunity to do Simran, he says. So that will be that. Now this is a general announcement from the langar people. Please make an effort to get to the langar on time, particularly at breakfast and tea time. These are the times when the Master does not come, but it's just as hard on the servers to serve if you are not there as it is if you weren't there when the Master was there. So please try and come on time. They can't serve a section until the section is full. So if everyone arrives more or less the same time, it's very helpful. And please don't take the food from the tables on the langar. Please wait till the servers serve it. This is a very important point, which the Master cares about. And remember too that the food is really prasad. Please don't work it so that you drop it on the ground or whatever. If children are involved, see that the servings are small enough so that they don't spill it. It's helpful for everybody if that happens. And also, one final thing. Please make sure that parents sit with their children at meals. This request was made in the pamphlet that was sent out ahead of time, and it is important. It would be very helpful for all, so please do that.